si esto sigue grabando, ¿no? Sí. Decía que no compréis un Mustang de segunda mano, que a lo mejor os dan este. Pues esto, eso, lleva a un pueblo que se llama Good Waters o algo así. No sé si queda pueblo, creo que no. Por aquí pasaba la ruta del 26. Ni más ni menos, señores. Y yo creo que la de antes también. Imaginaros a Jesse James y compañía por aquí a caballo. Porque a caballo igual de puta madre, pero en un Mustang de verdad. Hostia, a ver. Hola. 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 Ay, mi Jeep Wrangler, joder, que bien había venido por aquí. A ver, joder. Lo que ha sido el trabajo de precisión a la hora de marcar el camino. Me cago en la mar salada. Venga, los valientes de la moto, venga la ruta, hay que hacerla en moto, venga, sí, pero de cross. Venís por aquí con vuestras Harleys y compañía y ya os digo yo dónde os quedáis. A ver. Vamos a ver esto. Hola. Si alguien ha llegado aquí a poner carteles, es que se puede salir de aquí también. Bueno, pero vete a saber en lo que vino, me cago en su puta madre.